Blöður hafði göngu sína á, ég ætla bara að segja geggjum föstudegi, við erum allavega þrír hér í Fantagís. Þrír í gír? Þrír í gír. Það getur nafn á þættin. Þrír í gír? Þrír í gír, það er nafn á radio svo síðan. Ef við lendum í einhverjum kærumálum og missum F9 Blöðnafni þá verðum við þrír í gír. En það er að passa eitthvað stélis ekki, það er ekki minn mann Richard, það geti stólið þrír í gír sko. Já, hver var þá? Rikki, Blöðurinn og Gusti B, þrír í gír. Þrír í gír. Shit, hvað er gott line-up. Þetta er rosalega. Við erum í svona gír. Það er ískaldur í stúdíónu. Þetta er svona að því að vorum að tala þrír í gír nafnið, það fannst mér við hæfa setja svona upp að mæknum og opna, fattar þú? Ég ætla að gera það líka, ég er einn af þrír í gír. Þetta er akkur það sem við myndum alltaf að gera. Þetta er þrír í gír stemningin sko. Ég er ekki að verði þetta inn í næstu 5 klukkutíman sko. Ég er að vera með stutt álveru vinnunlegar og gilsarnar minn það er stöðlega tímana. Ég er til 9 í kvöld. Já, þú getur alveg farið úr stúdíónu millir 6 og 8. Nei, ég er líklega að fyrir á barinn, ég er raging alcoholic sko, sem kem ég aftur auðvitað klukkan 8, en ég er hérna satt til ég fer út hérna klukkan 9. Það er kvöldvakti á þeirri kvöld. Það er stuðlaða þáttur frá 8 til 9 og ég hvet ykkur til þess að tekka honum. Alveg vinnudagur, ég mætti 6 í morgun í sporthúsið og ég er að vinna til 9. Ég er bara svo Richard núna. Já, þetta er álagaður. Það verður gaman, við ætlum að vera hérna bara. En flokkið þetta sem álagt reyngir að sitja hérna 3 og bulla í mækin. Já sko, þetta er hard work. Nú sit ég hérna með Celsius og lightbjór og þetta er heldur að vinna. Þetta er bilaðslega vinna sko. Nei, það er, mér finnst það sérstaklega eftir að maður regnaði spött. Þá finnst mér þetta algjört heiðin að vera þetta er ekki svona frí fyrir okkur? Jó, þetta er svolítið frí. Hérna málega, það er svo þægilegt að koma hérna og zone út og hérna reynda að fatta maður ekki alveg alltaf kannski að fólk er að hlusta ofta erum við svolítið bara hérna í zónunu maður vonar að fólk sé að hlusta já, það verður náttúrulega skemmtilegra sko en þetta er svona, þetta er okkar tími. En veist þú hver Vince Neil er? Vince Neil? Já. Ég ætla að segja að sé Hollywood leikari, upcoming. Veist þú hver það er, Egill? Það er tónlistamæður. Já, í hvað hljómsveit er hann? Mötley Crüe. Já, hvað gerir hann í Mötley Crüe? Trommuleikarinn. Nei, trommuleikarinn, það er gítarleikarinn. Nei, það er söngvarinn. Mér finnst mjög skrítið að ég var nála því hérna. Það er ekki oft sem að trommuleikarinn er frægast jú, kannski Phil Collins á sínu tíma en það er ekki oft sem að ég sagði bara eitthvað trommuleikarinn. Já, okkar maður Tommy. Manstu hvað hann sagði við Magna? Magnificent. Rosalegur orðalegur. Sverrir Bergman hlýtur að hafa verið glaður með það maður. En talandi það hafa verið gerðar fleiri seríur af því. Var það bara, ég veit nefnilega að það var seríu undan, ég horfði á hana. Þá var það hver myndi vera söngvarinn í Queen eða eitthvað svona kjaftaði. Svo kom þessi var svo ekkert meira Rockstar Supernova. Þetta er gott koncept. Ég endurgerði þetta í hérna stóra síður. Já, geggjaða skets. Ég man bara að koma á spenntur. Já, sko, ég svaf ekki þegar maður var, og ég held svo með Magnificent, sko. Maður var að kjósa á Hawaii tíma og Jöfnveld getur Magnificent sungið. Ég held að fólk var að skafa sér hausinn, sko. En málega ég er ennþá með það. Já, og var að safna í skeggið og allt. En málega sem maður segja mitt faglega mat. Það er mín skoðun, ég er rétt á henni. Já. Sko, Magnificent sýndi þarna hversu góð söngvara hann er. En fram að því var fólk að segja vannmeta Magnificent og það syngur á þessu leiðilega íslenska tungumáli sem því miður við erum með hérna. Leiðut kom með ensku og erlend lög, þá var ég bara ok, sko, Magnificent getur sungt. Já, en það er líka án þess að gera lítið úr ekki á móti sól, jú á móti sól nei, á þess að gera þá er bara rosalega mikill munur á að syngja lögin sem á að syngja í þessum þætti heldur en að syngja, keyrðu mér heim ég er fullur, ég get sungið það það er besta íslenska lag á full-time, það er rosalegt lag en það var bara ekki verið að nýta sönghæfileika hans í þeirri hljómsveitinni. Keyrðu mér heim, ég er fullur, þú getur sungið. Haldið þið strákar á einhvern með Magnificent, hendi alveg í lag. Það er bara ekki að syngja á ensku. Það er bara það takir svona moment strákar. Þú veist, ef við tökum moment, bara þetta moment sem þegar hann var í þessum þáttum, myndu við segja að hafi komist inn á topp 3 frægustu Íslendinga of all time á þessum momentum. Á þessum tíma, já, 100%. Ekki á þessum tíma, ég er að tala of all time. Þessi þættir voru þarna var, sko, það var öll þjóðin. Þetta er eins og Eurovision, það er náttúrulega stuttutími. Þetta voru 2 mánuðir. Já, en þú mátt ekki gleyma því til dæmis bara eins og Laufey núna með meiri hlustun heldur en þessi þáttur fekk í áhorfi, sko.
Já, ég meina Er þetta sko- að tala bara á Íslandi? Já, ég er að tala bara á Íslandi Já, Íslandi, já Íslandi eru svo, við gerum vel hérna á þessu klaka Við hólkum okkur bak við fólk sko. Þarna var Magnificent að keppa og allir á Íslandi voru að horfa á þetta og tala um þetta á kaffestofun Það líka svo gaman þegar Íslandingar hólka svo á bakveg Þegar til dæmis ef að Það er eins og Eurovision Já, Þú veist, það er Eurovision bara eða- allir að horfa á Allir Eurovision all og in það er og allir bara hvetjandi Já, fólk er ekki og töðandi í smá tíma Líka bara eins og handbolta og fótboltalandsliðin og þegar allir eru munið það eru akkurat núna 5 ár síðan að Hannes varði víti frá Messi Það var rosalegt sko munið eitthvað, bara ég sakna þess að þjóðin, það er enda talandu það, landsleikur á morgun Ég sá þetta með berum augum sko. Já. Ég var bara Ég sá þetta með föt fyrir augum með föt. Ég var aðna á vellinum en ég var skrýði blackout sko Þannig að ég manda svona Skriði blakk Manstu- veist, það var stemningsmaður og- Manst Þú ekki ert eftir náttúrulega raging alcoholic Það eins og sagði þetta í þáttar. er eftir að segja mér og hafi verið þarna í Rússlandi á HM og ekki munað eftir vítum Nei, Samt varstu varstu ekki hell í þig Þú fyllibittar sko Nei, þú veist aldrei Hvað varstu bara í Pepsi Max þarna? Nei, ég var líkur í bjórum og svona Ég var ekki í blackouti að horfa á þennan leik Ég segi svona, maður var í gýr Draga þetta tilbaka Þrýri segðu það gýr sem er nýja Þrír í nafnur gír. Þegar þetta segja Rikka G Við erum að breyta nafnur okkur í þrýri gýr sko Finna ég þess líka er að sama hvað ég er búin að drekka ef ég fer á eitthvað sem ég er svona rosalega stressaður yfir þá bara rennur að mér Þetta er eins og hérna fyrir 8 leik Tindastóls og Vals daginn það var alveg sama hvað ég drakk mikið að bjór ég fann ekki að mér Já, Ég var það stressaður. sást í sjónarbyrnu Þú var myndavælega bara á þar all tíman Þá meiri myndavælega oftar þegar enn á leik Nei, ég horfði á leikin eftir ég kom heim Ég fór beint úr valsheimilinu heim og horfði á leikin Ég sagði við blöð þegar ég fóð með honum að það á leik 2 minni mig þegar við fórum á krókin Já. Þá sagði ég líka við að ef við förum aftur þá tökum við ykkur önnur sæti sko Þetta er agalegt maður Það var bara Hann þú veist- ennir ekki að taka þig, þú ert ekki einhver happa Nei, ég Þú ert segi ekki alveg leikur bara þú ert óhappa Nei, Þú kemur það- alveg ekki fleiri leiki fyrir miður Akkur að taka þig með sem er óhappa Nei, ég er að segja að þú veist Ég er að taka gilsana með næst, ertu að hapa? Ég veit, það kemur ljós sko, ég veit bara, það ekki Þú veist að þú þorir ekki einu sinni bara klóra þér í nefinu eða hnerra eða þú veist aldrei hvernig þú ert bara í close-upi En máli- Það er ekki Það fer ekki að Þú breyta- hatir camera time En málega er blöð núna, þú Já. veist, ég þekki minn blöð Já. Núna veistu að Cum og Johnson eru happa Já. Og tekur bara þá, þannig að það fram með þess ekki Já, ef það er mikilvæg leikir þá verður alltaf Gummi og Já, að besta við þetta er að ég bara mæti Nei, það mátti ekki sitja Já, hjá ég En eina kem. sem er gott við að steinda, hann kemur með góða móla Hvað liða á að gera og hvað er ekki að gera Nei, hann kemur nefnilega með hræðilega móla Basically ég er ágættis ástæðis Nei, ok, ég myndi segja ég væri 5-10% ástæði fyrir því að stólarnir hefði tekið þér. Nei, það er ekki hálft prósent Hvað er gaggrinni? Að ég kom með faglega gaggrinni með Ég að bara, vera ég get ekki hlusta á þetta hætta í hérna erfiðum þristum Nei, og fara yfir í- þrista þeirra yfir Er Siggi Stormur að delivera núna? Ég diska krókin Hæ? Ekki Það var sko, það var sturla við fyrir 10 dögum síðan Fínt í gær og fínt í dag Hann stóð við sitt af því að það er Við erum búin bara að fá 30 dagar sumar allavega Við erum búin að fá að þryggjast að tala í fyrir það Við erum bara að fá einn dag hérna á höfbókasvæðinu Eitt svona álfuru sóladag Já Og En núna, þú getur verið á bollum úti Það er 50. hitti Já. ég kvart ekki neitt sko, þetta er geðið sko Þetta er bara fárlega gott Svo má ekki gleyma að lið fyrir norðan er bara búið að eiga gott Hvað sumar þá fyrir austan? Já, bara einhvers staðar annars en hér er bara búið að eiga gott sumar Alveg Já, sumar, þú veist já. bara hiti En ég ætla að fara yfir það sem er framöndan í þættunum Við erum með alvöru þátt fyrir ykkur í dag, kæru hlustendur Það ber hæst að við fórum í ferðarleik Bylgjunar sem að dettur inn á svona, já, stórum dögum Á morgun er þjóðhátíðardagur Íslendinga Þannig að við ákváðum að tengja ferðarleik Bylgjunar við 17. júní Já, já. Og já, ég vil fara svo langt að segja hann ef hefnast fullkomlega þessi kleifi Já, Með þetta símat Ég held nefnilega að manneskinu gruna aldrei að við Nei, Það er bara hún haldi ennþá hélt þessu hún væri í beinni sko Beinn útsending á Bylgjunni sko. Já. Egil, spurningkefni gerist þér hans hvað er að vinna með það? Ég er líka með tengingu King of being a patriot Já, náttúrulega Það er 17. júní á morgun Já, já Og hún hefur verið áður Já, það ekki Býtu, er það? Ertu, gerir eitthvað nýtt, er þetta ekki bara alltaf sama áður? Já, sko, þessu hefur verið einu svona áður S-Face Einu sinni sko. Vonandi nýja spurningar þegar ekki Þú veist, hún var, hérna, sko, það er jafntefli Já, já Þegar þig félagarnir voru tætt Já, ok síðast í þessu. En Það er þegar 5-5 En þegar þú ert að taka eins og þetta hefur verið áður Og skoða í gamla keppni, hvað ég var að spurja Og það kemur nýjar þig, Ég sko, ekki? ef ég myndi hafa alveg eins Þá myndi ég fá hostile crowd Frá hverju? Frá bara liðið sem er að hlusta Þegar fólk fylgist með öllu Ég myndi vera með nákvæmlega skeppni Myndi Instagramir loga Frá crazy fans sem myndi segja, hörru, þetta var nákvæmlega svo síðasta keppni Ég nenni því ekki, sko Þannig ég breyti Þannig að þú breytir Ég verð að breyta Ok
Herðu, svo erum við með rosalegu gestur, Pétur Jón Sigfússon. Hann kíkt á mig fyrir dag og við tókum upp klefa með honum og smá spjall þar sem að, já, ég er með reglu og hann og Sveppa þegar þeir ætla að koma að plugga einhverju og þá verður þeir að taka klefa með mér í staðinn. Og sá klefið er stórkostlegur, hann hendi í, hvað segir, kettlinn og hringdi Pétur kann klefa. Bónda, hringdi í bónda sem heitir Beggi. Vel geta, það eru Beggi líka. Já, þetta var Beggi, þetta er æðislegt. Wow, ég er spenntur að heyra þetta. Þið minna að hafa gaman að því. Talandi um alvöru gesti, hann kemur hins vegar í beina útsendingu. Ég man ekki hvort hann hefur komið áður en Herbert Guðmundsson ætlar að kíkja á okkur hérna seinni partinn. Já, okkar allra besti maður sko. Hefur það legend komið áður? Sko, máli Það gæti verið að hafi, jú, hann hefur örugglega komið Þetta er Big Giant Herb. Já, Herb hefur komið. Fjandinn hefur. Já, sko, reynda, sko, við fengum alltaf reglulega sóla sem Herbert, sko. Hérna. En nýja löginu á Big Herb sem hann að dælu, þetta er high quality shit. Já, hann er í stuði. Já, hann er alvöru stuði. Já, og nýja lagi, það er mitt að pikka í Rikka því að Heppi vill meina að þetta sé algjört FM-lag. Já, ég meina Og það er orðrétt við mig, heilalím. Ég er líka með fullt sem langar að spyrja því. Já, þetta er alveg legend. Þrír í gýri hefur bara verið með Big Giant Herb á alla föstuðar. Já, hann ætti alltaf bara að koma og loka þættinu með stuðlagi. Herru strákar, sáu þið fréttirnar sem voru að koma á viðskiptablaðinu í hvað gær? Ég reyndar skoða lítið viðskiptablaði, verður þau ekki hana? Það bara á netinu sko. Fór ekki fram hjá mér, en komdu með smá skýrslu. Það er verið að fara með fólk til tónsins, eitthvað sem Junior er búin að vera að segja mikið í blöðkastinu. Já, reyndar erfitt að tengja hér þegar sem þú ætti að segja í blöðkastinu sko. Nei, ég meina þetta eru risa fréttir, þetta er í heimsfréttum. Það er verið að fara með fólk til tungsins fyrir fyrsta skipti. Já, út fyrir himinblátt. In the orbit. 27. júni. In the orbit. Já, þú varst að tala eins og það kæmi bara eitthvað skemmti eða bara sundlöðagarður á tunglinu og fólk myndi fara þar á restaurant. Þetta er þetta barking, þetta er bara 61M. Kostar 61 miljón að fara í dag, já, þetta byrja núna. Þetta er 2 vikur. Það er, vil ég meina, helvið reasonably priced. Finnst þið það? Fyrir þessa veistlum sem það fari í, sko. Það tekið frekar bara tenni í 3 vikur En máli er að þú pældi, þú fær að fara bara í Gameskip, þú sérð bara plánet. Mér langar ógæslega að gera það, en ég myndi aldrei borga 61 miljón. Þetta væri sem þú ferði eitthvað upp, horfur eitthvað niður, já, svo lendur, og 61M. Ég er ekki að grínast núna, ég myndi frekar fara með í spilakassa. Þú ert að borga svona 200-300 skall fyrir þetta 10 ár. En máli er að 15 ár. Sko fyrir þá sem eru hlusta á FNU og blöðkastið stóð ég með stocktips í blöðkastinu. Hann benti eins og vitlaus stokk. Og við vorum að ræða daginn. Það má ekki taka neð, sko, blöð byrjar að reyna að taka í dag mér. Nei, við spurðum hvaða stokk hann var að kaupa. Þú sagði ekki þann sem hækkaði 50%. Nei, ég sagði bara hvaða stokk ég ætti. En ég sagði að þú ættir að fjárfesta. Þetta var ekki Rocket Lab. Ég sagði að þú ættir að fjárfesta í geiminum. Ég sagði það. Ég ætla að hrósa á gagnrýna. Ok, hrósið á Steindar, hann kallaði cirka 5 mínútur fyrir fyrsta farþegaflugið að Space Travel er að fara í farþegaflug sem er impeccable timing. Ég held að enginn í heiminu að kalla það. Ok, en síðan kemur nummer 2. Hann sagði að Gilson að köpa Rocket Lab og ég gerði það og þeir eru down the shitter. Og ef ég hefði keft Virgin Galactic þá var ég 50% í gær. Það er mikill munur. Þú spurði mig hvort að ég hafi einhvern tíma keft eitthvað. Ég sagði keft eitthvað fyrir 50 skall í Rocket Lab. Og það var, ég sagði, ég væri til að eiga bara allt í þessu game-drasli sem er að í bóði sko. Ég sagði það sko. Máli bara Rocket Lab, þetta er geggja nafn. Rocket Lab. Þetta er Virgin Galactic. Til að loka þessu, veði hann á vittlasan hest hans Steinþór. Það voru 2 hestar og hann bettaði á villan hest. Nema að Rocket Lab fylgja eftir og komi aðeins tilkynningu. Það sjálfsögðu maður. Herri, við ætlum að fara í, Hyundai Kúplag dagsins, drengir. Og ég veit, verðið ekki ánæði með þetta. Það er sko, það er ofta. Þú ert að toppar ekki frá það síðast. Nei, það var þá hendur við In the End með Linkin Park. Það var rosalegt. Sko, strákar, ég er búin að fá mikla gagnrýni á hann á lið, sko. Hvað? Hyundai Kúplaði? Já. Það er bara algjör líf. Nei, það er fullt að lið að senda mér hvort ég er ekki búið til Spotify-lista. Ég er ekki að fá heit. Ég er ekki að neitt. Sko, ég væri til í bara Steindi að ljúga. Nei, ég væri til í að fá Sýndun er það heit. Ég væri til í að fá Ford Escort 85
lið eitt Herðu, bara hugsaði þína eigin lið Já, það er það hans sko Það rauða ógið Þá bara spila ég það fór Desko það var alvöru músík sko sem það var í gangi þar sko Já, þetta er sko 3 í gír er orðinu 2 í gír og 1 í fíli núna sko þeir tókst að eðilegja þetta Hvað ætlar að spila, eitthvað rocka? Já, þetta er lag sem að Og þetta er ekki partur af 3 í gír lengur Nei, Hvað það meinar eru ég? 2 í gír og 1 í fílu Þið tókst að eðilegja Það rýmar ekki lengur Það er enginn í fílu Ég er bara 2 í gír Ég er með rosalegt lag sem ég langar að spila Ford Escort 85 lagi sko Herðu, ok, þetta er Creed Ég hef oft verið gagnrýndur fyrir Creed En þetta er mest spilaðasta lag Creed á Spotify Og þetta Hörru, við erum að fara til Creed Herðu, við erum að fara til Creed Þú er líka þar á þessu Hyundai Kúpla dagsins er One Last Breath Þetta er rosalegt lag, sko, munið ekki eftir þessu Nei Ég er ekki með headphone Já, þetta er rosalega Þetta er alveg lag Hörru, náður, nákvæmlega Ekki Það er því að þeir að hlusta hér á FM 95 Blu Á FM 957 Við þakkum Creed fyrir sitt innlag hér One Last Breath, þvílíkt lag maður Já 225 miljónir hlustana á Spotify Sem er bara fyrir lítið Það er serious cast Ég nenni ekki að drulli yfir þetta lag Hvað er Trullið hann Þetta er 180 M í profit Ok, það var eitthvað sem lauga mér að hver spilum væri 1 íslensk króna, er það lígi? Já, veist, það er einhvern veginn svona mixt Já, segðu bara cirka það, segðu með þetta er 220 M-spilanir Mínus það er bara svona 30 fyrir það 180 M í hús, þarna cirka Ok, þannig að bara þetta lag er búin að skila Creed 180 miljónur króna Nei, það er ekki alveg Já, málega er samt eins og hana Fyrst að þú veldur verið eiga þeir masterinn eiga þeir en ekki allt það En, þetta lag kemur á Spotify löngu eftir its prime Ímyndaðar þegar Spotify verið til þetta kom Góður Ég myndi giska 2 billions Ég myndi giska á að það væri mjög fáa hljómsveiti sem ættu masterina sko Ég meina þú veist Taylor Swift og Kanye West voru að berjast við að kaupa það tilbaka daginn Já, minnst þetta hvernig fólk semur Já, í dag sko er þetta held ég allt komið í einhverja dreifingasamninga og svona En þú veist, maður þessar hljómsveitir sko Hvað er upp á slæði fyrir með Creed? Gætu átt mikið penning Ég, með Creed Ég bara ekki neitt sko Finnst þetta að vera við Er þetta ekki lengur 3 í gír? With arms wide open With arms wide open Það er svona signature Opna þáttinn á okkur partí Þetta er ekki partí Partí? Já Sko, Steindir í hættu að detta úr 3 í gír Ég er bara að passa Þú verður að passa Þetta er fagleg gagnrýni. Ef þetta er 3 í gír Þetta er bara ég og þú Þetta er fagleg Og það gagnrýni. opið slott í 3 í gír Þetta er fagleg gagnrýni. Og við getum þess að bara leiða fólk að sækja Ég held að Segja bara svona Heldur þú að þú er til að heima í 3 í gír Send okkur skil Ég er að spá ég hendur hún í könnun á Instagramlega mér Eigum að opna þáttinn á rólegu Creed-lagi eða partílagi Það var ekki rólegt lag Þetta var bara langt frá því Það var mjög hrest lag Slakið á Sko, einn ástæðan fyrir Ég er reyðan sko Ég er ekki svona króksari og ég er reyður Ég veit að krókurinn er brjálar Tölvan er að stríða Nei, Nei, það má alls ekki fyrir stöðlagakvöldi sko. Það getur verið að tölvunni Ekki svo tölva, mín tölva Þessi, já Síminn var eitthvað vesinn í dag Það er ekki að skoða síðan sem voru það hanga Blö er tækni heftur sem understatement Hvað á ég að gera núna? Það getur ekki opnað vísi Ég kemst í slúðri sem ég er búin að segja það hérna Hvar, hvað meinur Sko Steindi, þú ert geggjör á tækninni Það er bara í documents Documents D-U-G-G-U Documents Það eru documents Farið í documents Farið í documents Já, hvað er það? Hvað er documents? Í tölvuninni Bara niður í vinstra hodninu Opnaðu documents Vinstra hana, farið bara í hérna my computer Ég get ekki verið að gera það núna My computer Kota aðeins með tölvuna Það tala verður þetta My computer Þetta er komið í lag Ég ætla að byrja Það reddaðast bara einhvern veginn Já, ég ætla að byrja að slúðu pakkan á Amy Schumer Documents Ég hef aldrei heilt eitthvað Það er rosa Hvað sagði þið? Documents Nei, Það farði bara í documents ég sagði documents Documents Þú sagðir documents Þetta er save, þetta er on the line Tekur þetta ekki tilbaka, við erum byrni Já, dýröldi sjálf Það eru allir þættir hérna af FN95 Blu on the line Ef það er podcast Það er einn þáttur sem fór ekki on the line Veistu hvað þáttur það er? Það var ekki heil brú Ég er ekki svona hvað að tala Veistu, var einhver einn þáttur af því að við erum búin að vera í 12 árið eitthvað Það er einhver einn þáttur sem fór ekki on the line Veistu hvað þáttur? Allegedly
En ég sagði ekki Dögiment síðan sko. Steindi sagði það áðan og hann getur aldrei dílítið sko. Þetta var hantið maður hann drefst það sagði Dögiment Það var ekki heil brú í þeim þætti sko. Ég hef aldrei fengið að mörg skilabóð Ég á loksins bara og leiðin út í frí Ég byrjaði bara að svitna af því að þegar maður segir aldrei fengið að mörg skilabóð þá er ég ekki að íkja Ég fekk sent frá svona 50 manns og veistu hvað það er mikið Ég nenni ekki að nefna neinn upp sko, en það voru menn með agli hérna sem voru sopnaðir hérna í stólum sko. Það var eitt döður við hliðina á honum. Keislan var þannig greinlega á okkar manni fyrir það það er svoleiðis menn eiga skilja að vera í 3D gýr þannig að þeir eru að hlusta endilega setja umsók Ég með að sá aðili var nú bara svo út af þessu teimi hérna Slúrið Allir flottir Hvað er ég að pulla? Ég ætla að byrja á Amy Schumer Ég horfði inn að bláina special daginn Hún var að koma nýjan special á Netflix og ég fíla hann, hún er funny þar sem hún gerir mikið grína Alec Baldwin og Alec Baldwin er vist brjálæður og vil meina hún sé svo ófindin að ná yngri átt en ég verð samt sko En gerðu að grína öllum Baldwins eða bara Alec Baldwin? Ef þú gerði grína William Baldwin þá er það brjálæður Nei, hún var að gera bara grína Alec Baldwin Hún var eiginlega ekki að gera grína Alec Baldwin hún var að gera grína eiginkonu Alec Baldwin því að ég fjallaði það hér í FNÍFM blöð sem að ég er ekki frá því að þetta sé eitt af skrítnasta sem ég hef heyrt sem ég byrjaði að menna þátt þegar að því að konan hans Alec Baldwin laug að honum og öllum að hún væri frá Spáni og héti Hilaria alveg en svo hét hún bara Hillary og var frá Boston þannig að hún bara laug að öllum sem hún hitti hún var með sko samninga og bara og brúðkaupið var í spænska Álur legari svo fór bara einhver að grafast fyrir og hún er bara frá Boston foreldrar hennar frá Boston og það er ekkert spænst í henni Og hvað býtu, vissi ekki Alec heldur á því? Nei Nú er þetta skviti Já, mannst ekki eftir því, ég var að fjalla varst ekki í þættinu með Ég hlusta á sko Já, þannig að hún var að gera grína því og þetta bara basically, hann er pirrar en það held ég að Alec Baldwin eins fyndin hann er í Thirsty Rock, hann sé eiginlega bara alltaf pirrar Mér stóla skviti að Comedian sé pirrar út í eitthvað brandar hjá fellow Comedian sko En ég reykjum á að Comedians Ég vilja taka verst gaggrinni af öllum celebrities í heiminum. Ég get alveg tengt þetta. Þeir eru hörundsára Já, þeir, kannski menn sem vinna við að gera grína öðru fólki leiðu þau fá okkur smá hita sjálfur pingu litlir. Já, ég tengi við þetta. Og ég held að það sé bara stór partur af þessu. Já, en mér finnst líka bara svo fyndi að rifja þetta upp, spáðu samt í rugg, hvað ertu komin langt í fenið þegar þú áttu það ok, ég er búin að giftast manninum Ertu að spila Creed plötuna undir það? Ég með hann svona aðeins undir Geðveikt að hafa þetta og alltaf verið undir Takk Þeir Þú lögur að toppa sig í það Já, hann er þetta Ég er í gýr, ég með ískaldan Tveir í gír, fyrir ekki 2,5 í gýr Þriði er komin í gýr Ég er nú bara svona Jóki eitthvað stráka mín Það sem er langa að ræða hvað ertu komin langt þegar þú hugsa með þig bara, ok ég á núna 4 börn með honum verði ég ekki að fara að segja manninum að ég er ekki frá Spán Máli, fólk hefur gert ótrúlega hluti til að ná sér í CD sko. og þú veist, það er ekki fyrsta skipt sem einhver lígur til að ná sér í CD sko. Nei, en þetta er ekki miljón alveg eins dæmi hún aðeins íkti hlutina og það var með Alec Baldwin á einhverju pub auðvitað sagði hún að jú, ég er hérna frá þessu ok, gefinni það Ég skil ekki, hverju bæti það bara við eitthvað hvað hún kemur, skiptir einhverja en það böggar mig ekki eins og neitt hún hafi sagt við, svo er þau byrjuð saman er það ekki eðlilegt svona bara eftir komið á það stíð þegar það er spatt saman að segja bara, herðu ég verða að segja það bara ég er ekki frá Spán þetta var ekki entirely accurate nei, ég er frá Boston ég bara Massachusetts en ég fannst meira sexy hit locationið sko það er sko allir í fílu að það? Nei, engin í fílu það er Alec já, svo næsta slúður stendi þetta fyrir þig ég veit að þú mynd ekki tengja við þetta en ég ætla að lesa þetta fyrir ykkur þetta er með því skrýtnara sem ég lesi það eru harðar erjur á milli Kim Kardashian og Kourtney Kardashian og vitið okkur eru ekki bara að taka upp sjónsátt nei og sko þetta tengist því þetta er svo galið maður bara hvert er fólk komið í heiminum hún var að gifta sig
Það var að ræða þetta núna í nýjasta Kardashian þættinu sem kom út í gær. Ég sá ekkert brúðkaup. Nei, og Courtney var að giftast Travis Barker sem hérna trommari Blink-182. Okay. Hún var búin að ákveða að vera í svona Dolce & Gabbana kjól í brúðkaupinu sínu. Sem sagt Courtney, hún var að gifta sig. Það hljóma ekkert eðlilega vel sko. Já. Varst svo vitlaus maður. Ég veist ég bara hljóma mjög vel. Já, flott merki. Og átti að vera svona svona í anda the 80s eitthvað svona, veist, það var einhver pælingi með kjólinn. Geggjupæling. Er 80s ennþá eitthvað að slá gegna? Er það ekki bráðum að deyja svolítið? Dolce & Gabbana bara með geggja vörur. Það var búið svolítið mikið. Og þetta var í samstarfi við Dolce & Gabbana, brúðkaupið. Nema hún var brjála því henni fannst Kim Kardashian vera að stela athyglinni frá sér og gera lítið úr stóra deginum því að hún kynnti að hún ætlaði að fara að klæðast fatnaði þeirra frá 10. áratugnum og Akkur sem Jún var að segja, ég kallaði þetta sko. og Þú ert snillingunni í það grasið sko. Já, ég meina, þetta er alveg rétt hjá Kim. Hitt er svolítið búið sko. Nei, hún var að gera það sama. Nei, 10. Já, það var að sama og Courtney, þess vegna var hún svona reið. Hann er að tala um áratvíð sem hann var Sko máli er að en alltaf Kim þarf að auðvitað breyta $1 í 2 líka sko. Já, þetta er bara Það rífast kjólana. Já, ég minna það veist Já. Ef að Steindar að gifta sig og hann er bara ákveða að mæta, segjum bara ok, hann ætlar að mæta bara í jakkafötum á Kölska ok, og ég veit að þetta verður celebrity brúðkaup, þetta er Steindi fucking Junior ég þarf líka að breyta $1 í 2 annars sko. Ég veit að það eru myndalar þarna og að dauða færi fyrir mig að semja við súröp eða herragarðin sko. Skilur, ég skilur hann mjög vel sko. Já, sko, hún var byrjuð og þetta var sama Þetta er svo galið. Ég er í Team Kim hann sko. Hvað var bara, ég er að gifta mig og allir bara feskir og eitthvað, ef að þetta er helsta vandamálið þitt í brúðkaupinu, Ég skil ekki þá sko. hefur það helviti gott maður. Steindi er aldrei reyður út í mig, hann tekur hvað, þú góð rugglu hann er skýt Ég saman myndi basically að horfa á þessi jakka og þetta er bara, herru, næs sko. Vonandi bara Alveg fékkstu- svo ég, geggjað. Já, hann vonandi myndi bara ekki lesi yfir mér að fara í miðla Bara taktu myndaðar og takkaðu fyrirtæki sko. Það er Ekki ekki segja við. eins og Steindi sagði, kannski er þetta bara að vera að reyna að búið til sjónvarp. Nei, ég meina hvað, það mættu báður í Dolce & Gabbana kjól og það er Nei, þú náður þessu ekki. En Það er með svo þú bara nærið aldrei neinu sem Nei, ég fjallum í brúðkaupinu. hún mætti aðeins betri kjól. Nei, hún gerði það ekki neitt. Hún var að gera samning Þetta var kjólakeppni. Það er í grunni. Þetta var það ekki. Þú eru bara í næsta móla. Segðu mér, ég væri til að vita. Já, það fór svo í töðunum. Hún hafði tilkynnt samstarf sitt við Dolce & Gabbana að fara aftur í tíman og með fatalínu af því að hún var að gera það með kjólinn sinni í brúðkaupinu sinu. Fattar þú? Nei. Hún var ekkert í, fattar þetta ekki? Ekki alveg sko. Nei, Þegar hún er basically að fara í kjól Dolce & Gabbana. Já. Og Dolce & Gabbana gerir díl við systirnar. Já. Og hún segir á sama degi. Nei, þetta var ekki eins og næri. Það fór bara í töðunum. Hún hafði gert samning það sama og hún ætlaði að gera í brúðkaupinu. Já, en hvað, var ekki bara hægt að gera 2 samninga? Það hafði ég haldi. Hvað, er ekki allir vinnir? Svo er eitthvað vesen og Kevin Costner Þrír í gír, sko. Hann er að skilja og konan hans neitir að fóra út að hættilegðir. Nei, Kevin Costner er meistari. Kevin Costner. Já, toppmaður. Langt sér við heyrðum eitthvað um Kevin Costner. Hann er Postman. Waterworld. Hann er frá kostum hann í þáttunum. Costner. Hvað er það ráttur? Nýja Í serið. Tombstone, já, það eru Já. ég var ekki eitt þátt og hann byrjaði heldur vel Já, þetta er geggjað Það þetta. var Succession on a Ranch Byrju komin að Leðsvöldið þess að það var þannig skrifa þetta bara niður og svo bara nennur ekki eins og tala um þetta. Æ, þetta var bara ómerkilegt, við skuldum auðlýsingar. Svo ætlum við að fara í fyrsta klefa dagsins. Þannig að ekki fara langt. En hér koma held ég bestu auðlýsingar sem hafa komið í langan tíma. Hér á FM. Já, hér á FM maður. Þetta er þeirra að hlusta hér á FM 95 á FM 957. Og við Steindir komnir inn í klefan okkar. Okkar uppáhald. Hérna líður okkur best. Hér líður okkur, já, fanta vel. Og ég líka fíla við sem byrjar að fara aðeins aftur í klefan. Já, já. Fekk hann einhver 3-4 vegna pásu. Allt og langa pásu. Já, sko, við fórum í geggjaðan liðum daginn þar sem að við vorum að gera könnun með veðrið á Íslandi. Við ætlum að bíða með það í eina viku af því að var ágætis veður núna. Það er að því að sko okkur vist tilvalið í dag af því að það er 17. júní á morgun Já, að fara í bylgjuleikin sko. það er ferðarleikur bylgjunar. Já, ég meina þetta er risadagur. Þetta er sko Balli Friðúst er mættur í stúdíóið og tilbúin. Já, Balli mættur og það eru heitir hann ekki bara eitthvað mismunandi? Það er hann alltaf Balli? Ég mannaði ekki eins og Nei, nú mann ég ekki heldur en það er alltaf bullandi stemning það er Ívar og Sigga Ég og þarf að Heimir leika þá og öll, ég er alltaf eins. Já, þú ert þau öll og svo ert þú með síma þinn kláran, ég með minn og tölvuna Ok, og sko og hljóðinn. Já, Ég með og hljóð. við erum að tala að þetta tengist allt 17. júni þig ekki. Tengist allt 17. júní Og allt eitthvað kjaftaði. Já, og sveimi þá, ég held hann fara út í dag. Nei, þú náttúrulega
öll svörin fólk svarar alltaf rétt nema þú náttúrulega breytir svörun já, út af það gengur klefin en einhver að heyra hann í fyrsta sinn Já, svo var það líka Hvernig listur hann nafni Eva? Mjög vel Fallegt nafn Já, Hörru, Hringjum. hér kemur ein Eva handa þér já, nú að duga eða drepast Þetta vinningur sem hefur ekki ennþá farið út Drengir, þið allir klárir í stúdíónu Ég vona einhver svari hérna í beinni útsendingu Góðan daginn Halló, ætlar hún að missa af stóra vinningnum? Halló. Nei, þannig hún, drengir, það tónlistin og komdu sæl og blessuð Eva, við erum að hringja hér að handahófi og þú ert í beinni útsendingu á Bylgjunni Frossi Þrjúðust heiti ég og ég með honum Ívari Sigga Ég með Gulla Karls Helga Öllum, það allir klárir Eva, hvernig hitti ég á því? Bara tekja þessu. Frábært því að við erum með rosalegan vinning Núna, þetta ferðaleikur Bylgjunnar Við erum að gefa 100.000 króna flug inneignir Þetta ferðast innanlandsparkinu líka þetta Þá eru að tala fjósjólinu, útigrillin og sumabústaðar leigundar og fleira Og það er margt í þessu En við ætlum að vinda okkur beint í þetta Þetta tengist allt 17. júní Eva Og fyrsta spurningin hún einföld Hvernig stafar maður skrúðganga? Hvernig stafar maður skrúðganga og við fáum gulli hérna Eva, Já. hvernig stafar maður skrúðganga? S-K-R-U-F-G-A-N-G-A Eskabittu nú við Má ég sjá Strákar Ívar Hvað segir tölvan? Tölvan segir Má sjá, hann verið að fara yfir þetta allt saman Þetta í róleit Tölvan segir Bittu Það var því miður ekki rétt Elsku Eva En við erum í gýr samt ennþá Hvernig stafar maður skrúðganga? Já, en það þetta svolítið erfitt Því að skrúðgangunni, það vantaði F-ið hjá þér Þetta í rauninni skrúf Svo kemur eðið sem svolítið svona silent Það skrúðganga Þetta eitthvað sem ekki allir vita og hún var svolítið erfið en það eru 3 spurningar þannig að þú getur ennþá til mikils að vinna og nú ætla ég að biðja þig að gera einfaldan hlutur með Eva það að sjá það að botna lagið botna línuna og þetta hljóma svona Hæ hó yippie og yippie Það komið 17. júni Það komin 17. júni, segir hún Hæ, hó, yippie og yippie Það komin 17. júni Hvað segir þá tölvan við þessu öllu saman? Nei Æjæjæj En við erum samt í fantagýr Eva, hvernig þú? Bara mjög ræð Já, það var í rauninni þetta nánast rétt og þetta hæ hó yippie og yippie Yippie, það komið 17. júni Þetta orginal útgáfan Hún kom út, má ég sjá, 92 sinnismið samkvæmt þessu Þannig að þetta hæ hó yippie og yippie 17. júni En það ein spurning eftir Eva Eva, Já, ertu þarna? já Það ein spurning eftir Og hún hljómar svona Af hverju höldum við upp á 17. júni? Það hérna Þjóðhátíðardagur Íslendinga Þjóðhátíðardagur Íslendinga Þetta rosalegt, býtum að sjá Þetta alveg gísk Og maður sjá Og býttu, hvað segir allir hérna? Gulli og Heimir Hvað rétt svar? Maður sjá Ívar með stígin Nei En við erum samt í bullandi stemningu Maður sjá, það tónlistinni komin á hjá Heimi og sko, staðan þannig að það í rauninni sko upprunlega var þetta í júli En 17. júni í rauninni þegar að okkar maður Okkar stærsti maður, okkar helsti maður Hann á efri hæðinni Þá hann fann Jósef sem að seinna meir eignaðist Jesú Eva
Já, Ég ætla nú bara að segja við þig að við erum samt í geggjöðu gýr hér á bylgjunni. Í hvernig gýr ert þú? Ert í Helga gýr? jú, ég bara heldur það. Það líst mig vel á. Heyrðu, hann fór ekki út vinningurinn í dag því miður. Eva, takk fyrir að taka þátt í þessu. Já, takk. Já, takk fyrir og góða helgi. Drengir, spurning hvenær hann Já, hann fór ekki út núna. Hann fór ekki út núna, en það hún er kemur búin að vika skella. eftir vika. Hún er búin að skella. Ég er alltaf sveittur. Þessu mikið að gera þetta. Ég er alltaf að segja hvað mikill óþarfi verið að vera með allt þetta drasl. Akkur þetta rist og opna dósir og eitthvað. Ég Fór bara- allt út um allt. Já, sérðu, ég er allur út í milsnu eftir hérna rökkjaks. Akkur þetta, ég næð þess ekki. Þetta er rökkjaks. Já, þetta er rökkjaks. Já, bara svona þetta á að búa til svona bara eitthvað svona læti, svona stemningu í stúdíónu sko. Já, gríðarlega stemming. Vinningur fór ekki út. Nei, helviti á hann að vera. En Hann byrju, hvað var erfiður, þetta? sko. Hæ, hó, jippi, og ég. Og nei, hæ, hó, jippi, og jippi, 17. júni. Það er komið svo í túnmið. Það er sagði þetta orginal. vittu sjálfur, Það er sko. orginal. Þetta var ferðarleika bylgjunar og hann fór ekki út í dag. Nei, svo spennandi hvernig það fer. Ég er píð spenntur. FM 95 Blu. Það eru Keiluhöllin Egilshöll og Túborg Léttöl sem færa þér FM 95 Blu. Hárið, það eru Keiluhöllin og Túborg Léttöl sem færi ykkur FM 95 Blu hér á FM 957 og ég veit að Dóra Júlía er að DJ-a fritt inn í Keiluhöllin í kvöld. Alvöru partí. Já, alvöru partí og já, það eru tilbúð á barnum þar sem þið getið fengið ykkur ískaldan Túborg Léttöl. Já, þú eru ekki að segja 2 fyrir 1 en Já, þú veist, bara ódýrasti bjórinn í bænum verður í Keiluhöllin í kvöld. Já, það er hárið en Hvað sé Joe með núna, við bara ferum núna lappin í Keilutun eftir og segi við sé Joe, ég ætla að fá eitt lightbjór á krana núna. Já, þú hlærið Hvað rukkar hann mig? Og hlærið bara Já, þegar það er eitthvað hlægilegu tilbúð í kvöld. Hann er veit ég. rugglaður, sko. Hann er alveg rugglaður. Já, hann er Þetta er guðrugglaður. verðbólga og gott að spara. Já, ég meina bara líka bara geggja, þú veist, þetta er geggjað hverjusböð, bara mæta hana og vera, þú veist, það er alltaf eitthvað í Er það gangi, ekki? alltaf. Það er allt þarna fyrir mig allavega. Ég get farið í keilu, ég elska keilu. Ég elska farið í karaoke. Já, Ég get farið í karaoke þarna. Ég elska farið í pílu, það er píla þarna. Botsan er á leiðinni. Það geggjaði matur þarna. Ég geti búið þarna. En okkur setur ekki sé Joe Bocevöld fyrir blöðar. Hvað þarftu? Ég meina það bara, þarftu bara ekki svona, eitthvað svona sandýrunni eða hvað, Já. gras eða hvað verður best? Gerðurgras? Ég þyrsti, já sko, jú, smá sand. Ok. Það verður gaman. Er Þannig betra með sand en gras? Þannig er það í spilað boccia? á Ítalíu. Já, við spilum þetta þessu Já, ítalinn, svo sko. verður bara 4 sæti. Já, Þetta er og ekki bjór. flókið. Já, og bjór. Sé Joe, græja þetta. Er ekki hérna eins og pílan og svona, er ekki komin einhver boccia deild, þú veist, er Káur og Valur að keppa í Ég held boccia? nefnilega sko að fólk er svofandi á hversu skemmtilegt boccia er. Við gætum bara þurft að taka þetta á okkur sjálfudryngis að opna bocciasta. Þú veist, ég var til að sjá bara, þú veist, ég sé fyrir mig líka bara að boccia keppni, bara 5.000 manns, full höll, 5.000 allir að manns? sturlast þegar blöðurinn er bara að henda gulu eða rauðu kúlu Ja, sinni. ekki segja gulu. Nei, þú ert yfirleitt rauður eða... Ekkert yfirleitt, Nei, alltaf. Já, og hún rúllar ógeðslega tæft út með kamera á sér, slow motion, hvert hún er, þetta er 10 sport. Nákvæmlega alltaf rauður. United og Valur var það. Yes. Það var tengingin. Herðu, Já, góð bútur. ertu tilbúin með spurningkeppni Gilsarans? Rétt. Við erum að fara í hana núna. Ég er með King of Being a Patriot. Já. Út af því að Steindi. það er 4th of July á morgun. Það eru 3 í gýr. Já, Veit ekki, þú ert komin í gýr aftur. ég er í geggjum ekki. Hann er ekki inn í því. Já. Hann er búin að vera til skammar í þessu hætti. Hann er ekki inn í því. Hann er ekki inn í því. Hann er komin í gýr. Já, sko, Beti, mál er hann er að- komin inn í því ekki? Já, ég drull aðeins ef við krítlaði, en ég minna, þú veist, svona er þetta bara. Krít er búin að vera undirspil í þættinu minna, svolítið. 3 í gýr. Já, Allir reddi. Þannig að það sem ég ætla að segja við Steindi, við erum með kaldan, feskir. Ég ætla ekki eitthvað svo, ég ætla ekki að rakka niður neina spurningu hjá hann. Ekki Já. þú gera Ó, þetta. það er nýtt. Hann ætlaði að vinna með á krít. Ætlaði að vera með krít undir öllu út af því að við erum að spila krít og krít. Viltu krít núna? Ég get sett krít undir. Já, settu undir núna í kvelli. Ég elska þetta krít-koncept sem blöðarinn er með í dag. Þannig er Higher, rosalegt lag. já, þetta er flott lag. Ég enda heyri, jú, hann heyri ég eitthvað. Glæsilegt það. Ég elskar ekki ekki en ennþá að spara með headphone-in því að nú er ég með headphone og það virkar bara öðrum einn og heldur illa sko. Headphone hafa aldrei virkað hérna. Mál er ekki að sparsam. Veitu, akkur blöð kom með einhver risastór blá headphone. Út af því að þetta eru Gústi B. stera headphone. Kom Gústi B. með þetta í vinnuna bara. Já. Já, þessi mér að koma á góða nótum í klokkan 8 þegar stuðlagkvöldi byrjar hérna. Hörru, það er 3 tímar í það. Shit. Já, herðu. Svo Ég fer er ekki á þátturinn- leiðinni heim. Svo feð þátturinn beintin Pæli þið eru hefnir. Já, Þið lappið út klokkan 6. Ég fer ekki heim. við náttúrulega höldum áfram að Við erum vinna. ekki að fara heim, við erum að fara að skemmta í hverjargeð. Það er rosalega. Það er En mál er að, eins og þú varst að fara að byrja að segja. Já, nei, ég var að segja að þátturinn, stöðlaða þátturinn, hann fer beint inn á fm95blöð.is og Fer er inn á- þar fyrir áskrifnir. Fyrir nú FNÍ blöðkast við, já, subs, þar geta
Ég held að svona einn af þessar þáttum sem var á blöggandi sem fólk verður með að repeat, þannig að allar gym rats geta hlusta á þetta again and again and again. Erum við að fara í spurningum? King of being a patriot út af því að 4th of July núna. Nei, það er 17. júni og það er þetta hljóma svo miklu betra 4. júli versus 17. júni. Af því þegar þú segir 4th of July þá hugsaðu bandaríski fánin, þú hugsar flugeldar, þú hugsar ef þú segir 17. júni þá hugsaðu skrúðganga. Já, við erum svo miklu nerds. Það er svolítið þannig. Það er bara sama eins og með Magnificent syngur í íslensku og ennsku. Það er bara sama shit. Við þurfum að fara að rífa upp the patriotism á Íslandi. Sko, við erum ekki nerds. Við erum nerds. Þetta er lúðalegt. Þjóðhátíðardagur Íslendinga er basically andlitsmáling, skrúðganga en það er munur á nördi og lúð er ekki að sama sko. Ok, eru við lúðar? Já, þetta er lúðalegt. Það íslenska bíómyndir eru akkur er ekki alltaf íslenski fánin í slow motion í öllum atriðum eins og America. Herðu, það er reynda, við þurfum að gera akkur er það ekki leinilöfum. Hann er svona að hlusta akkur er ekki alltaf dúur og íslenski fánin. Svo hef ég líka oft sagt að sko að hérna eru byggarar úr mjólk en ekki, fólk verð ekki hringi og eitthvað svona Já, kannin þetta úr og hringi og ég hefði haldið að Blöð væri meiri patriot en Steindi, ég hefði haldið það. Ég ætla ekki að móðga þig. Ég var að spyrja ykkur svona, pæli svo dýr hvort myndu við vilja, þú veist, medalíu eða bara eitthvað geggja hálsmenni. Sko ég veit fyrir vís hálsmenn væri miklu flottara. Ég veit að Tindastólsmenn báðu Dag Baldvins að gera hringa fyrir stólan. Ég veit ekki hvað það er geggjað koncept. Hættum er það bara að gera þetta sjálf. Hættum að vera nerds. Akkur er ekki allir með hringa. Nei, bara pæli líka, þú veist, og svo er eitthvað lesi vinnur eitthvað titil að fæða allir leikmenn hálsmenn og eitthvað bling. Já, saman því. Maður vinni í þessu. En við erum alltaf bara eitthvað lúðar. En heldur að ég sé meiri patriot en Steindi? Ég haldi það nefnilega. Af hverju? Ég elska Ísland. Ég elskar Ísland og hvað gerir ég það ekki líka? Þú er einu maður sem tala alltaf á móti þessu landi sko. Nei, ég bara þú ert minnsti patriot. Þú ert langminnsti patriot. Skemmtilega annars það sko. Þú ert meira þess að bara í opnunni og kynningun og keppni ertu bara drullið við Ísland. Það heldur margir sammálum að Íslendingar á aldrei færast við mikið erlendis en svo akkurat right motherfucking now sko. Það er staðreynd. Smá vesen fyrir verðbólguna bara en já. Það er enginn að hlusta á Ásgeir segir að fólk hefur hættið að ferðast og fólk gefur bara í sko. Okkar besti maður, hann var bara sjálfur að taka tásugmyndir sko. Já, auðvitað má hann fara í ferðalag. Við erum með besta seðlabankastjóri í heimi og það þarf að fá frí eins og aðrir sko. Eigum við að byrja þessa keppni? Sko, staðan er þannig að þið kepptuðu í þessu í fyrra og það var 5-5. En samt skrifaði ég hérna í punkt að Blöð fekk auka punkt til hamingju Blöð. En þú veist, ég veit ekki hverju anskotanum. Kannski vannstu Blöð, þannig þetta er bara þetta sem ég er að lesa hérna. En nú kemur ljós, ég segi bara að var ekki síðast. Hefur verið fullur á 17. júni eða 4th of July? 100%. Það er mjög líklega. Punktur á bóða hana. Bara 100%. Ég var samt aldrei eitthvað nýr í bæ á 17. júni. Þú ert líka heima á Sauðárkróki. Ég var alltaf Mós og við tókum alltaf strætóin í bæinn og allt þetta þegar maður var En hvað heldur Króksárið þá? Hann var bara á Króknum. Já, ég meina hvar hittist menn og mökkuðu sér skilur? Þú veist, eins og 17. júni og menningun og svona, þetta var alltaf, þú veist, þetta fóru við móslingar í bæinn. Hvað voru þið dreifður allan Sauðárkrók? Var ekki bara sama stað? Þú veist að það er hægt að fara inn í bæ á Sauðárkróki. Voru menn ekki á Mælifell að mökka sig vel þar? Jú, pottþétt. En hvernig var dagskráin á Króknum? Var hún fína? Já, mamma henn kom á strippa og svo var þetta alltaf Þetta var hringfar. You just got knocked out. Þú gerir ekki annan að rakka þau Sauðárkróki. Heyrðu, hvað meinur? Ég er alveg upp í smábæ, sko. Þegar ég flytti í Mosó, við erum ekki 5.000 manns, sko. Smábæ, Mosó, hvað? 12.000 manns? Í dag, já, þú veist, ég er búin að búa þarna í 30 ára eða eitthvað. Herru, næsta spurning. Það er 1-1, þetta er ekki aðeins spennandi. Elskar Ísland það mikið og þú tekur á því weird jobs bara til að lifa hérna og einu sinni vannstu við að standa uppréttur og benda á penisa. Ég skil ekki spurningu. Ég hef alveg tekið weird jobs. Þetta var lengsta spurningið the history of spurningkjöndu og hvað skilur ekki það? Nei, þú bara fattar hann ekki sjálfur. Punktur minn er að þú til að leggja mislega dáður til að búa hérna og þú elskar Ísland það mikið. Þú stóðst og bentur á titlinga allan daginn. Hættu að tala svona. Ég er að segja, það var svo gerður það síðan tíma. Það er að gerast. Nei, ég meina þú ert að banna yfir leiðindi. Ég er ekki að vera með leiðindi. Þetta er bara Ég sé alveg svipinu að þetta. Ég er bara nexlaður. Það er að smið. Ég er bara hreinskilinn. Þú vann sem baður. Ég vann í sundlaug. Það er bara rétt hjá þér. Þú varst inn í klefa. Hvað viltu? Með opnum hug. Ég meina maður þetta hat Ísland og það grunnið það. Já, mér finnst það samt ekki neitt
weird job að vinna í sundlaug sko Ég skil ekki að sé eitthvað patriotic að vera sundlegaverður Ég næði ekki Og mér finnst Hann lagði á sig, skilur hann elskar Ísland Ég var alveg til að vinna sem sundlegaverður Sundlaugaverður, þetta er sko algengt starf Það eru svona 300 sundlaugar á Íslandi sko Það eru svona 2000 mann sem vinna sem sundlaugaverður Ástæðan fyrir við leystum verkfallið var að því að gamla fólki var að missa sundlaugina sko. Já, ekki taka sundlaugina á gamla Nei, það leysti verkfall bara daginn bara í skólum Það er einhver gammal skatt náði haglaran eða þetta verið mikið lengur þetta verkfall Nei, en já, hvað ætlar að Þetta lítur að vera að stiga á þig Nei, hann að spyrja okkur báða Ég hef ekki unnið Nei, við það að benda á penis Hann er ekki að spyrja það bara Hann vann aldrei við það stend þú Ég ætla að spyrja bara í mig störf Eins og, já, ok, ég var að tekja Nei, samt Ég meina, hefur aldrei unnið þá eins og í bakari eða keira Er það skrítist það? Ef hitt er skrítið, þá er allt skrítið Það er ekki sama að rétta fólki snúðstendi og að benda Ég var ekki að rétta fólki snúð, ég var að keira út Já Eina sem baður að gera að segja stróka þrývið Það er ekkert skrítið starf Eina sem baður gerir Ég ætla aldrei að vera skrítið, ég er að þjálfa 5 baðverði sko Ég veit ekki hvað gerð, allt í fórum annarkvæð baður í Íslandi komið þjálfutíminn, ég veit ekki hvað gerðist en ég er ekkert að móti að vera baðverður En hvað ert að ruggla þá? Hvað er spurning? Á hvað Ég er að fara í vegferð næstu ertu með þetta? spurningu Ég er búin að svara 2-3 stenda Af hverju? Af hverju? Ég er 2-1, hvað meður af hverju? Við vitum Maður ekki af tempo hverju. hérna Ertu það mikill patriot og þú fórst að grenja þegar við lendum í öðru sæti ólympíuleikunum með að komast í 8. úrslitin á EM Fór að grenja Nei, ég fór nefnilega ekki að grenja Ég bara fagnaði mig Þú elskar að grenja blöð sko Já, Hvernig lentu í öðru sæti í Ég fór að gráta þar á Tindastóll fyrir Íslandsmeistar Þú fær ekki heldur virkið sem þú er að punkt við það Þeir eru frá Íslandi Já, þeir eru bara söðokrók svo Veitu, hvenær lentum við í öðru sæti á EM? Við lendum í öðru sæti á ólympíuleikunum Ég tala með þetta er handbólt og fótbolti Ég er að jögna þetta saman í eina spurningu Ok Nei, ég talaði Þú tók einlega ekki bara að grenja þann tindi Ég er bara mjög ánægð með árangurinn Það ekki? Jú, þetta Flottur árangur Þú tók ekki að grenja Nei 2-1 við stenda, sko stendi Nei, fyrir ekki blöð, þú átt aðeins að rífa það í gang Hvort fílaru meira heliumblöðurur eða blöður á gellum? Jesus man Hvað kemur stíð? Já, þú veist, þetta 7. júni er meira Já. heliumblöðurnar, sko Ég er Nei, ég meina ef ég var hreinskilur Ef ég var að velja á milli Þá er það ekki heliumbláðar sem að mig langar að grípa í, sko Það verður bara viðkennast Það væri allavega frekar furðulegt ef það væri heliumbláðar Fullorðin gallmaður Og ef ég var að hreinskilin þá leiðist mér heliumblöður sko. Það eru alltaf sko krakkarnir heima eru alltaf einhvern veginn að eignast heliumblöður og það eru alltaf bara til í svona 3 mánuði alltaf einhvern veginn alveg að sleppa líka út kostnaðin á þeim Þegar við vorum á Ólafsfirði, við keyptum 4 heliumblöður Það var 11.000 Sjónvarpið þeirna Nei, svo vildu krakkarnir ekki svona vera með þér Nei, ég meina þú veist þessar heliumblöður eru bara mjög mikið vesen sko, þannig sé sko ég tek Ok, það er 3-2 3-2, ok Hvort elskar þú meira? 17. júni eða ammælistægin? Ammalista henni Þetta er auðvöldu Bæjar mæl. 3-3, nú veitum þetta hvað þú segir Steindi. Ég elska ammálstæði minn meira en 17. Þú er ekki haldið upp á ammælið til 60 ára Nei, en mér finnst skemmtilega að vakna og geta En á morgun þetta fara að mökka því í Mosó og köpa blöður og lappa bæinn og Þú varst að bjóða okkur í Mosó og Ég er að fara að þú joina er aldrei hringt í okkur og svo þetta blessaði þig á ammælið Aldrei búið mér í En afmæli. þú bauðst mér á morgun í Þetta Mosó er góður punktur í agli Þú gerir meira á 17. júni Ætlaði ekki að koma Ég er að koma á morgun Ég ætla að gera brönns fyrir ykkur og Ég er að fara að mæta þarna svo löpum við í hlegar Er maður ekki free beer? Jú, ég hef bjór Ég er að mæta Herru, Ég hérna held við ætlum að taka stræt og Já, það er skemmtilegt En áður að svara Stendur, ég veit að þú segir ammælistægin en þú er aldrei haldið upp á ammælið, þú æðir Nei, en þú veist það er þetta alveg fýtt punktur minn 7. júni er skemmtilegu dagur sko 3-3 Nei, 3-3, akkur fær þú stig Því að ammali mitt Já, þá er hann meiri pitch Það er 4-2. Já, sko, en þú elskar ammælistægin sko, ef þú er alveg patriot þá Það var elskar daginn veist, skilur- Aðal daginn Já, ok Já, 4-2 Já, ég Þetta er örgulega bara 4-2 ef ég var reynskinn Sko, fæst þú púntar á þetta? Ég meina, eins og þú segir, ég hlakka meira til að morgun að fá ykkur og fara hann í hlegarð og eitthvað svona heldur en að eiga ammali sko Ertu það mikill patriot að þú skellt þér oftast á bak á Íslandi af öllum löndum í heiminum? Já, ég bý hérna Búið með það Ég þarf svar Hvað ætli Heyrðu, þú ert að spila Það er bara auglýsing einhver auglýsingu Já, ég er að lækja þessu 13 years Erlend auglýsing, bara 13 years Já, já, herru, hérna Það er mannsæði Já, á tökkunum sko 13 ári er rosalegu tíma á tökunum Hvernig getur verið bara einhver Herru- útlenska auglýsing að undir? það okkur kemur ekkert Hanna
Ég er með Óskala næst Áður og setja sokk í mig keppnin búin eða? Já, þú veist, það er 5-3 og eina eftir Nei, þú þetta veist, þú vilt reyna að tapa 5-4 ef við taka skára Nei, er ekki eitthvað rosalit lið í Úsbekkitt? Þessi keppni var geggjuð Ég málið ég elska ekkert meira þegar að fólk að senda mig skilaboð og það erlendis að hlusta Já, ég dýrka og hella í sig og núna eru erlendis sko, það eru 13 álföru fyllibittur í Úsbekistan að hella í sig Úsbekistan bara Úsbekistan Við minnum í útvarpið bara 13 gamaldags fyllibittur sem eru búin að tune inn að mökka sig og þau bóðum Óskalag og það var komið að því með award-winning hljómsveitin FNÍ5 blöð og Sverri Bergmann og ég segi bara takk fyrir frábært val Óskalag með okkar lagi, það er geggjað sko. Við sendum kveðju til Úsbekistan Er það ekki? Jú, geggjað kveðju, góða skemmtun Fer á þjóðhátíð FM 95 Blu á FM 957 í samstarfi við Dynout og Loopmynd Mania Merch FM 957 Þæltið þér að hlusta hérna á FM 95 Blu á FM 957 En við erum ekki beinni útsendingu núna því að við sittum hér tveir í kleðun ekki og steindi heldur ég og Pétur Jóhann Sigfússon Ertu velkomin? Já, góðan og blessaðan dag Hvað segir kýllin? Hvað segir kýllin? Ertu ekki góður? Já, bara aftur í dag sko Já, ég ekki séð þið bara síðan okkur saman í Amsterdam FM 95 Blu Varstu í gír þar? Já, þar var ég í gír Of miklum gír á tímabili kannski? Já, bara nei Alls ekki Ertu með einhverja myndir? Nei, ég er ekki með leitt Það er svakar að þú væri með myndir Já, enga myndir, sem bara í hausnum Já, hérna svakalig ferð Já, hrikalega gaman En við erum ekki, þú ert ekki komin til að ræða það En sko, Nei. ég held að ég hef aldrei hittið það sem þú ert ekki feskur Þannig að maður þarf eiginlega ekki að spyrja það Þú ert alltaf í góðu skapi Maður verður að gefa þig það Ég spilaði þannig Þú spilar á þannig Ég held samt ekki, þetta er alveg góða punktur Já, af því ég meina við Sveppi og jú, Steindin og helviti Jolly alltaf líka Þegar ég það samil, þeir eru svona eins og hundar Alltaf glaður að sjá mann og Já, og ég held að stötta útgáðan sé bara svona svo Ég sé bara alltaf hress sko. Já, bara nokkuð brattur Já, mér finnst bara svo gaman eitthvað Já, ertu að fá að heima þér? Já, vel viðandi, ég er með litla, ég er með mini með mér Sorry JB, ég var á fýblastjónum Hérna, já Það segir ekki neitt Nei, þú ert góður Hérna, en sko, það er regla Þú ert að koma hérna og Sveppi því þekkið þetta Já. Alltaf ef þið komið hérna til okkar að plugga og þá heimta ég klefa í staðinn Þannig að við ætlum að henda í smá plugg En svo ætlum við að henda í klefa Já, þetta er kaups Já, þetta er kaups Það er ekki lengur þannig að fólk getur bara vaðið hér inn og verið að plugga og gefur ekkert í staðinn Nei, launin fyrir pluggið er að við hendum í eitthvað alveg símtalegin eftir smá Já, þannig að ef að herra Hnötusmjör er að gefa út nýtt lag hann ætlar að koma hérna og ræða við þig þá þarf hann að hringja út í bæ og gera eitthvað rugl Já, eða bara að skulda lagi fermingu hjá sinni mínum eftir nokkur árið eitthvað Wow, Kostar allt Það er rosalega Aldrei að fara að gerast Nei, þetta er eiginlega bara þið sem ég rukka svona þú og Sveppi Já, ok En, já, málmáluna, ástæðan fyrir komuðinni Það er beint í bílinn Eða beint í, já Nei, það er náttúrulega reyndar alltaf gaman að koma Já, ég dýrka það Það er heiður og gleði og hamingja Já, ég var með þess að rifja upp daginn Sorry, ég veit að svonuðin, ég veit ekki hvernig þú talar fyrir framann Nei, hann er búin að heyra þetta allt Já, sko, við vorum á Ólasfirði hérna eins og alltaf sjómanhelgina þá rifjað upp fyrir mér sko, fyndnasta, ég nú sé þið skemmt oft fyndnasta stand-up sem ég séð á ævi minni fyrir svona, og þá er ég að tala bara Íslendinga og ég er að tek Dave Chappelle og bara allir inn í þetta þá þú varst búin að fá þarna eins og rauðvinna áður og fórstu bara svið Já, það kann aldrei góður lukka stýra Jú, þarna og þú varst hömlulaus og salurinn veinaði á hlátri og við steindum ofta rætt þetta stand-up manstu þegar að hérna, ég veit ekki hvort þú sett með þetta í stand-upur í dag eitthvað, ég hef ekki heyrt þetta, var ekki búin að heyra þetta þá og ekki heyrt þetta síðan hefur þegar að þú varst svo þreyttur á Bjössa sem er frá Ólafsfirði að því að þú hittir hann í einhverju útilegu með einhvern skítakama þegar voru báður að losa skítinni þig ekki og hann spurði þig hvað er þú að gera hér eða ekki? Jú, hann er fyrir að fyrst alltaf með svo mikið í vörunni sko, það er bara alltaf eins og hann sé með fréttablaði í efru vörunni út úr tróðin Já, þetta er bara eins og hann sé með bjúa það er öll vörin alveg svo segir hann þetta maður bara hérna hann byrjar að segja við Pétur, þetta er ekki Pétur Jóhann ég jú og horfur á mig í dágóða stund, veitum hvað er þú að gera hér skilum við
og ég þannig. Mér fannst þetta aðsnáli spurning. Ég að losa ferðaklósett eitthvað staðar. Eins og hann. Já. Og hvað er ég að gera? Skilju, mér dettur, þú veist, það fyrsta sem er datt í huga að segja er eitthvað sem ég sagði ekki. En það fyrsta sem datt inn í hausinn var, hvað er ég að gera? Ég var nú bara pantaði til að ríða mömmuðinni. Ertu ekki með það með þér eitthvað eða? Þetta sagður Nei, ég sagði Ólafsfirði. Já, ég sagði það á Ólafsfirði. Hvað þetta finnir En mér er líka sérlega að fyndi að hafa verið pantaður í það. Já, fengir sérstaklega. Já, það er góð pæling sko. Í þessu útilegu. En það held ég þannig með okkur öll. Það er sama hvort þú ert gjaldkeri í banka, starfsmaður á dekkjaverkstæði, í Hagkaup, Krónunni, Netto, nefndu hvar sem þú ert. Það eru örugglega milljón aðstæður sem fólk tengir við sem að fær spurningu frá viðskiptavinni eða einstaklingi sem að þú veist, þjónn eða whatever. Sem langar að segja eitthvað allt annað en það sem hún verður að segja, því að þú ert bara í vinnu. Já, þú getur ekki sagt það sem þú ert að hugsa. Nei. Og þetta var eitt af þeim. Þetta var eitt af þeim augnablikum og ég var ekki einu sinni í vinnunni, en ég náttúrulega bara, þú veist, á þannig stað, þú veist, í lífinu og þú líka, við getum ekkert sagt alveg lengur. Þú reyndar hefði getað sagt þetta að ljósa. Já, reyndar sko. En gaman að þessu blöð, gaman að skuli ekki að koma inn á þetta. Nei, mér fannst þetta bara svo fyndið. Ég bara myndi þetta allt í hérna núna þegar ég var að tala við. Það var að rifja upp Ólafsfirði hvað það hefði verið ógeðslega fyndið. Já, þetta geggjað sko. Beint í bílinn. Það eru stóra breytingar. Heyrði, sko, samt ekki. Nei. Breytingarnar eru af hennu góða og við ætlum sem sagt að taka skrefið og henda okkur í áskrift núna á morgun á þjóðhátíðardaginn 17. júní. Höfum verið bara að setja þetta frýtt út í kosmósin í 3 ár, konir 150 tæpir þættir rétt undan við það sem hafa bara rata beintinn á Spotify og allar þessar helstu hlaðvarpsveitur. Meðfram þessu erum við að opna líka bara okkar eigin netsíðu sem heitir bara beintibílin.is. Þar verður hægt að nálgast þetta, þar er hægt að kaupa áskriftina og þú getur hlusta svo á þetta í því formi sem að þig listir. Það er saman hvort að það er Google spilari eða Apple spilari eða Spotify. Já, bara fara fyrst inn á síðan að beintibílin.is. Já, og þar verður hægt að nálgast myndbrot og það er líka, við erum að stækka hlaða meira kjöti á beinin. Það er myndavél alltaf í bílnum núna. Já. Þættirnir teknir upp í mynd. Það er að sjá búta úr þáttum inn á beintibílin.is. Séð þá í heilu lagi gegn því að kaupa áskriftina. 4 þættir í mánuði pluss 1 auka þáttur sem verður bara getur verið hvað sem ég geti platað þig með mér og rúndinn sem dæmi. Já. Skilur þú? Og þá engin sveppi eða sveppi dregur þig og engin ég. Já. Skæðist er limit í því. Þannig að þetta er framtíðarsýnin sko. En áfram munum við samt sem áður halda áfram að setja inn þætti inn á Spotify sem verða Já, þeir verða ekki einungis í læstri. Nei, geggjað. Það eru góða fréttir fyrir hlustendur beint í bílinn. Þetta er ákveðin heimur svona, já, bara við í framtíðarsýnin okkar er að þarna verði bara hægt að sækja sér afþreyingu, skilur? Geggjað. Þetta eitthvað leiður og þið langar í bara vitaminsbrauta af einhverju rugli í 4 mínútur. Ferðu bara beint í bílinn með hlærði í smá stund og svo getur þú haldið áfram með lífi. Bara þannig. Og opnar á morgun 17. júní. Já. Það held ég, þá er plöggið komið og plöggið er bara mjög spenntur fyrir þessu, fyrir ykkar önd. Ég heyrði símtal í beint í bílinn þar sem þú hringdir í bónda. Já, einmitt. Og varst eiginlega að taka bara hvað segir Kjellin, þegar við spiluðum hvað segir Kjellin bara núna daginn í Blast from the Past. Já, er það? Já, það sem að var Beggi hættu þessu. Mér fannst það alltaf það besta við símtali. Já. Það er þessi sannfæring fólksins í bakaríinu sem við hringdum í að þetta væri Beggi. Já. Ég hef aldrei fengið að kynnast honum. Nei, en við sko, núna ætla þú að ringja í Begga. Já, í bónda sem að ég veit að er kallaðu Beggi. Já, og ætlar að taka sama ekki hvað segir Beggi? Já, bara Beggi, bara Beggi. En hvað, það eru svona 2-3 mánuði sem þú ringdir hann síðast eitthvað. Já. Og hann var mjög fyndinn. Já, ég ætla bara, ég treysti þeim manni bara götnana til þess að svara fyrir þetta mál. Herru, ok, bara sjá, ertu með númerið það? Ég segi náttúrulega bara hvað segir Kjellin? Beggi! Ég elskan heiti Beggi. Já. Það er svo góð tenging við hitt sko. Það er líka annað sem að
mér veist, ég heyrði nú síndalið þegar þú endurspilaði það. Það svona sem að ég hafði aldrei tekið eftir. Það svona vonleysið í röddin þegar þau sögðu, þetta Beggi? Það var svona, you're on to me. Þið eru búin að gafst strax upp. Og líka var svo fallet með þetta síndal, hversu þreytt voru þau orðin á Begga? The real Begga. Beggi hættu þessu. Ef þetta væri til dæmis bara einhver vinur, ef þetta væri einhver sem maður þekkir og fílar sem væri að hringi í bakaríði mann, svo bara svona, þá væri maður bara að slæja þetta, ættu þessu byrli, hvað er þetta? Þau voru strax bara, fara að hætta þessu. Meiri djöfnir vittlýsingur. Voru strax orðin byrjuð. Ætlaðu þú að segja eitthvað í lokinu, ungi maður? Ætlaðu þú að segja eitthvað? Ætlaðu að segja eitthvað, Tippi? En bara gangi ekki vel með beint í bílinn. Já, vel. Gangi vel með símtalið. Já, takk. Það lauti þetta peppandið, maður. Og veistu að segja eitthvað, gangi ég vel auðvitað blöð eitthvað? Gangi ég vel auðvitað blöð. Gangi þið vel, Jóhann Berg. Nú ringjum við. Herru, þá var ég að taka mækina af. Við erum að lækja öllu mækum hérna. Maður sjá, ertu tilbúin, Pétur? Já, tilbúin. Ok, herru, þá ringjum við hérna síðan. Þetta Beggi? Jésús, maður, ertu komin, hvað hérna? Hver er þetta? Aftur í Sundi Blá. Hvað segir þú, er þetta ekki Beggi? Jú, þetta hann maður, ertu komin aftur í Sundi Blá eða? Hvað segir Kjellin? Bara gott maður, hvað gerðist núna? Poppaður græna bönir og búið að henda þar aftur inn eða? Hvað segir Beggi? Poppaður græna bönir og ertu komin aftur inn? Hvað segir Kjellin? Og hvað stendur þau bara slotnu núna og bara með búin að hendi kótan eftir stóla trent á sama rofuð hann eða? Hvað segir Beggi? Já. Beggi, hvað er það að gera, hei? Núna, ég er bara nýkomin á Sauðburði maður, það er ekki langt síðan þegar þú, þú fær maður þig í andluti núna. Vel gert, Beggi. Mér ámáttu, hvað dagur er þetta? Svartur dagur, var mamma að leggja inn á þig núna? Hvað? Mamma var að leggja inn á mig. Jésús, mér ferði alltaf beint bara í sjoppuna hinn með veginu. Á slotnum. Já. Hvað hérna, er enginn með þér? Nei, er enginn með mér núna. Ég get svarið fyrir það maður. Beggi! Já? Beggi! Já? Hvað segir Kjellin? Kallið segir gott maður, ég er bara ágjör að þér. Þú getur ekki verið alltaf inn og út. Hvað? Nei. Þetta er ástand á þér. Þetta er ekki, viltu? Beggi! Hætt, hvað hérna þú? Beggi! Hvað halda menn til núna? Ertu út í smók? Það er ekki það er allar ræðsir. Það er bara Marlboro? Já, Marlboro. Ég get svarið það maður. Beggi. Er það Beggi? Já. Heyriður. Já, reynda að fara í öfnaði maður. Ekki fara í grænaböru þetta alveg strax aftur. Látt að reyða sig. Beggi! Já. Hvað er Kjellin? Gott. Góður. Bye. Því líka legendin. Hvernig er þetta að svara svona? Þetta var hvað er í gangi hérna maður? Hvað er það að grænu bönir? Ég veit ekki neitt. Það var bara svo freytur. Hver er þessi græna bönir? Ég vil hlója þessum maður. Pétur, er alltaf heiður að fá þig og til lukkum í nýju síðana beintibílin.is. Já. Og bara, þú stóðst við allt. Þú komst og pluggaðir og tókst klefa í staðinn. Svona átt að vera. Við verðum að standa við okkar. Já, takk fyrir mig. Sömuleiðis, takk. FM 95 Blu. Það eru Keiluhöllin Egilshöll og Túborg Léttöl sem færa þér FM 95 Blu. Há rétt þér að hlusta hér á FM 95 Blu á FM 957 og já, drengi, við erum komin með rándinan gestinga í stúdíói. Þeir verða ekkert mikið dýrari sko. En það sem er ótrúlegt við þetta er að hann var að segja okkur að hér núna að hann hefur aldrei komið áður. Þetta er hann Herbert Guðmundsson, verður velkomin Hebbi. Aldrei komið hérna áður. Það er galið. Ég skil þess ekki.
Skil ekki í ykkur. Nei, ég held að pottir ekkert að koma þarna niður í Skaftalíð. Nei, þeir ringdu utan í mig og gerðu að í mér. Það var eina. Ég held þú hafi verið tengdur. Við tengdu þig við einhvern. Já, það ringdi allt einhver í mig maður og var ekki Hjalti Ússi sveinalínu? Já, eitthvað, jú, blessaður. Já, hvað, veist, þá voru þið einhvern veginn búin að tengja þetta. Ótrúlegir. Sem minnur við þurfum að taka tengingu. Já, það kom inn tíminn til að dusta Ríkja því. Herru, geggja að fá þig, Herbert. Bara takk fyrir að bjóða mig. Geggja að fá þig. Bara heiður að koma. Fyrsta spurning alltaf bara, hvernig ertu? Herru, ég sjaldan verið betri. Ég var að koma á oddi núna, gólvöllinum. Ok, hvernig gekk? Tók 9 hólur, það gekk vel. Já. Ertu góður í gólfi? Ég ágættur, já. Hvað ertu með í forgjöf? 14,9. Þá ertu nú meira en ágættur, þá ertu bara helviti fín. Veitu, ég vissi ekki að þú ertu á kafi gólfið? Ég byrjaði fyrir 4 árum og fór all in bara, þú veist, all in. Fórst í kennslu? Já, ég er búin að vera á kennar núna undanferðið. Ég á góða vinkunni sem dróð mig í gólfið og hún á allt gott skil fyrir það. Já, og er svona, þetta er skemmtilegt sportmaður. Þetta er bara, já, veist, og svo mikið ungu fólki hérna. Já. Hvað, ertu komin í gólfið? Ertu orðin öllu lífur í segi? Nei, það er bara fullt að liði í gólfið. Það er svo mikið ungu fólki hérna. Já, menn ég og Egill erum alltaf á liðinni. Auðvitað að spila, sko. Ég dýrki þetta, sko. Ég menn allir okkar vinnir. En sko, ég hef aldrei farið að blátt, sko, ég er búin að vera að spila þetta í 20 ár og ég hef aldrei ná fórgjöfni sem þú ert með, þannig að þú ert orðin helviti naskur. Já, en ég vil fara núna, fara að harra upp með fórgjöfuna. Herru upp? Já, ég vil vera lélugur í smá tíma núna til þess að byrja aftur að rakka mig niður. Rakka mig niður. Já. En þú ert ekki svolítið þannig típa, Herbert, þú ert all in. Jú. Í öllu sem þú tekur fyrir hendur. Jú, ég fer alla leiðin. Þannig að ef þú ferði í gólfið þá ferði all in. Já. Og þetta er bæðið verið kostur og gallið þegar ekki gegnum tíðina. Nákvæmlega, og þegar ég var að fá mér, þá var ég all in, sko. Það var ekkert. Það sungi allan daginn bara allir að fá sér. Já, það var bara kistla á okkar mann. En ég líka kláraði það bara á nokkrum 5-6 árum. Þá var það búið bara Og hvað ertu? Nú er ég komin 16 árun á 1. júlí bara án leysiefna. Já, vel gert. Og 16,5 ára án tóbaks. Já, ok, þú komst allt bara saman. Ég byrjaði á tóbakinu. Ég reykti smávindla. Var alltaf geltandi sem að vakna á mótana. Byrjaði á því 15. apríl 2007. Svo hætti ég að drekka og dópa 1. júlí 2007. Ok, sko, mér líður núna pínu. Ég þarf eiginlega bara. Og hættir í góða tónlistar með nokkar, sko. Það er rosalegt. Má ég spyrja einu, varstu mikið í áfenginu eða var þetta harða, hvernig? Ég var í svona koktel. Ég var í bjórsulli. Ég var í tuggu. Hvað er tugga? Það er heimarækta gras. Rosalega sterkt. Og svo var ég í kokaini. Flösu djöfulsins. Flösu djöfulsins. Það er nýtt. Flasan tók mig bara á örfám árum, sko. Ég fer hérna út 2000 út hvert á? Til London að mixa plötu. Ég var að gera feið, svona sapdisk, var með 4 ný lög og var að vinna þarna með mjög góðu manni. Ég ætla ekki að nefna hvað hann heitir. Hann fer með mig á engaklúbb og það er bara Simon Le Bon maður og umbóðsmaður All Saints maður og bassalekarinn í hú, eitthvað liðmaður og ég bara what? Og við förum síðan þegar það er búið, það var svona engaklúbbur og förum við á svona nætuklúbb og þar er okkur boðið svona VIP og þegar við komum þar inn á skrifstofan þá bara raðan á borðið sko svona þykkum þumallin á mér, línum af flösu djöfulsins og bara, maður áður bara En þú hefði aldrei verið, en var það þá í fyrsta sinn sem þú tókst? Nei, ég hafði eitthvað kynst í nokkrum árum áður en þetta tók mig gjössanlega það bara, this is it maður og eftir það var það raun og verið niður það kom svona smá toppur og svo var þetta bara orðið þannig rétt svona, já, í júni 2007 þá er góður tónlistamæður tekin í Leifsstöð með fulla ferðstöð kokaini ég fæði svona moment of clarity ég bara sé bara fyrir mig bara Herbert Guðmundsson tekin í Leifsstöð með kokain sko og þessi maður, hans ferð var eiginlega búin til þetta þannig ég bara daginn eftir hringdi bara på og pantaði pláss vel gert maður En hvernig er svona eins og þú veist þetta er svo interesting sko ferlið bara eins og þú varst búin að vera greinilega mikið bara í kistlu en þú meina menn hætta bara ekki 1 og 3 var þetta ekki, þú veist, ferli og Jú, já, sko, ég náttúrulega ég byrja ekki fyrir í flösunni sko, djöfelsins fyrir náttúrulega svona upp úr 2000 þegar ég fer hérna út og hitti Simon Le Bon og allt þetta lið hérna það er kveiki rosalega í mér sko og og þannig að 2007 sko, já, þetta eru svona 7 ár sem ég er svona að dansa við djöflin og til ég gefst upp hérna í júni 2007
og ákvað bara að fara á snúruna og bara taka mig til í andlitinu sem ég gerði og þá var bara ekki sko, það er náttúrulega ferli, sko, ég fer í spori maður fer í 12-sporakerfið og maður tekur sporin og svo þurfti ég náttúrulega að fara í reikningsskil bara að tala, beðja fólk afsökunar á gjörðum mínum, maður hafa búin að vera skítall í mörg ár, bara uppfullur af sjálfum sér fyrirverandi þurfti ég að hitta öll börni mín maður og fyrirverandi og bara tala við þetta fólk og segja bara, ég bara, ég haf með hausinn og kaði upp í raskatana sjálfum mér og ég bara, hvað get ég gert svo að bæta fyrir það og það er æðislega, þetta er svo mikið tiltækt þetta heitir að taka til í rústum fortíðarinnar meira áttar og í dag er ég að hjálpa fólki vel gert menn eru búin að hvað heitir þetta, svona sponsor? Ég sponsor fólk, ég les með því og fer með því gegnum sporin og það bara gefur rosalega Ertu búin að vera því lengi það? Já, nokkur á, sorgin aðalega í þessu er svo það er svo mikið morfín í gangi og svo mikið bara faraldur núna, Haraldur bara faraldur af morfíni Oxycontin og þetta kjaftaði og ég var að sponsa einn í fyrra og áfsala fínan dreng, ekki orðin verður 36 ára og við erum að lesa sporinu og ossa gaman maður og hann er á 9. sporinu þá fer maður í það að hitta fólk sem maður hefur skadað og beða fólk fyrirkenningar þegar hann dettur í það maður og þannig að ég hætta bara sponsan því þannig að ef þú skýtur upp á baksílu þá áttu það bara búin að brenna allar brýr og hann var svona inn og út sko að reyna að mæta á fundi þegar svo bara dóa hann núna bara fyrir nokkrum mánuðum þó kom ekki oxy heilin sagði bara líka maður að hætta að anda þetta lamar þetta er alveg ótrúlega sko þetta er morfín og þetta virkar þannig og þú tekur ómikið af því að þá bara segir bara heilin heyrðu, hættu bara að anda vinnur og þá bara hættu að menna anda og deyja Jesus man Rosa mikið núna Já, ég fæ bara í maður Við getum talað í svona 6 klukkutíma bara sögur Það er svo margt sem ég langar Ertu, Herbert, svona, ef við förum bara alveg yfir í andan sem er kannski aðeins hressara Máttu alveg kalla mig Heppa massu Heppi, já, Heppi Ertu besti sölumar Íslands? Ég var rosa sleipur Já, og þú ert einn aðeins, ekki? Já, við vorum 3 held ég Þegar ég hætti í bókasöfnli á Ernaðli þá var, ég held alltaf svona dagbók eða hvað ég seldi sem maður lærði í skólanum í galda svona bókvæslu dagsetning, númer á skuldabriðinu uppæð, innborgun, eftirstöðar og ég var búin að selja fyrir 380 milljónir bækur þegar ég hætti á Ernaðli Það er rosa og þá er ég búin að fara sko ring eftir ring landi sko En ég meina þú hefur líka bara farið og selt þínar eigin vörur Já, svo var ég með diska ég kom kannski á eitthvað bóndabæn enga bækur þá bara löppin í hurna en ég er nú með diski minn hérna Þú ert geggja sölum eins og bara satt í sportusinu satt bara á skrifstofu, kemur Herbert sem ég alltaf var með að lifta oft á sama stað ég og Herbert labbar inn með disk, fekk bestu sölur að heimi og ég kefti á nanosekundu þetta er líklega bestu sölur maður á tíma Sko, nefnilega að því ég meina sögur sem ég langar að spyrja út í er satt að þegar þú varst að selja á sínum tíma, þegar þú varst að fara úr húsi í hús spurðuru þar sem þú varst að kaupa spurður út í að herði, hvað heita þau og hvað gera þau inn í næsta húsi er dóttir að útskriðast eða okkur amma og svo mættir í næsta hús og bara hvað er að frétta henni beggu sælkunna minn þetta var svona trikk Já, sko, málið það þú er að bera virðingu fyrir fólki að þú veist nafn þess það er svo mikið respekt Já, sérstaklega, þú veist bara að það var verið útskrifið og svo ég var í sveitinni, það var gefið ég fór bara fremsta bæinn í dalnum svo bara Gunnar, hvað segir þau er ennþá hann Sigurður á hofi og Gulli á læk og svona já, ég myndi nú ekki tala við konunans hún alveg lokkar á þig talaði við hann frekar og svo bara tók ég niður bæina öll nöfnin og alla bæina skrifa kannski voru 12 bæir í lengjunni skrifa alla bæina niður og hvað maðurinn hét og hvort ég ætti frekar tala við hann eða hana og hann var nú að byggja við nýja súrestjörn Gunnar og þá kom ég bara ný súrestjörn og ný klið og það er bara yes Þetta er svo góð hann Steingrímur Hermannsson heitin gerði þetta líka þegar hann var að visitera fyrir kostningar þá skrifa hann alltaf niður í bók það sem hann kom, þannig þegar hann kom næstu kostningar þá kíkti hann bara í bókina Mér finnst allt þetta svo áhverð því að afi var náttúrulega rosalegu sölumæður nafni minn, Auðun Blöndal og pabbi og þeir kallir minn nú Sölublöð þannig ég elska góðar sögur Ég held að sögumir séu bara með þetta Herbert er með þetta og þú ert með þetta er bara góðu sölumenn Ég er þetta að kenna þetta, held ég Viltu eina góða? Alltaf Höfu tíma? Já, ég var eins og að selja ég man ekki hvort það var á Stokkseyri eða Eyrarbakka ég kalla alltaf Stokkseyri Eyrarbakka nema ég kem hana
banka og þá ég fór í svona mittibil ástand, ég fór að selja fyrir hérna almenna bókafélagi að ég fór að selja Laxness líka, ég vilt var alltaf í Erðnörli og ég kem að í hús og þá kemur kona til þeirra og ég sé hún með krullurnar í hausnum og ég sé ykkur að tóa krakka vera að leipa þetta mamma og þá þetta einstæð kona og hún kemur til þeirra og huguleg og segir herrfið minn, veistu það, ég var alveg til að kaupa þetta Laxness sett en bara ég að fara á ásætinu í frystúsinu og ég bara áttur að taka mig til og ég var að taka og takka hérna til og ég áttur að elda ekki að krökkum að borða og hafa mig til og ég segi bara, Guðrún mín bara, farð þú taktuðu til ég var kokkur í 8 sjós ég skal bara elda fyrir það ekki ég fer inn maður og bara í alvöru, já ok, ég skal kaupa þið bækunar og ég fer inn maður og hérna og krakkarnir hérna og ég bara leika við stöðum með eitthvað, þú veist steiki hakkina, hendi lauknum og pönnunar gera allt klárt maður og setti svona hrískon í póka, þú veist það sjóðast á 10 myndum svo kemur hún fram búin að taka úr sér rúllurnar og búin að mála sér bara, wow herðu, hún kefti að mér allan Laxness Svönsaga við þurfum að fá þig í blökasti það sem við getum rætt við þig endalist við þurfum bara að setjast niður Hebbi og bara taka alveg klukkutíma 2 sko. Það er svolítið þannig en sko, fyrst og fremst ertu nú tónlistarmaður Já, ég er búin að vera það núna bara svolítið lengi Já. Og bara það sem ég dyrka við þið Herbert er að þú elskar að vera tónlistarmaður þér er alveg saman hvort þú setja skemmta fyrir 10 manns eða 5.000 manns þú bara elskar að vera tónlistarmaður En það er svolítið aukið samt núna, fjöldin sko, ég er að segja þér er alveg sama hvernig gigið er hvort sem að það sé bara full Laugardalshöll eða Þjóðhátíð Þú varst basically að segja ykkur á þann og þú veist að neyta 6 giggum bara núna í kringum útskriftunar og 8 væri að fyllast þér í haust það er alveg tempo núna Með þetta manni í vinnu við að telja Nei, tók Ertu með umbásmann? Nei, ég hef aldrei, þú veist, það er bara alltaf hringt í mig Það er vandamálið Nei, ég held það bara sko Við höfum, enginn okkur hefur verið umbásmann heldur Ég finnst það bara, þá er ég ekki að gera lítið úr umbásmannum Mér finnst bara einhvern veginn svona persónlegur að tala saman með fólki sem er að ráða þig Það er fínt sko En gerum meir út á næstunni, Herbert ætlar að dæla meir út, áfram Ég er með 5 lög núna í farvætninu Það er ekki og Ástabáli var að koma núna er að hitta svolítið unga fólkið þú sagði mér þetta verið heilalím já, þetta er bara þetta er lím ég tók reynslu að leiða þess en það sem ég langar að segja ykkur það sem ég er svo stoltur af og hafði svo gaman að í fyrra það voru 14 jólatónleika með Baggalút í Háskólabíó það var ruglað já, þú varst með það var ótrúlega gaman og mjög gaman Já, Herbert, við höldum endalaust með þér og sko, viltu kynna inn lagið hérna, Ástabál? Já, hvað fjallar þetta? Þetta fjallar bara að maður á að bara vera inn í sjálfum sér, rækta sjálfan sig þú veist, þú átt að elska þig eins og þú ert rækta þína sál og þitt hjartans mál gera það sem þú getur gert vertu stál í stál kveiktu ástarbál Þetta er kórusinn Þetta er kórusinn Færði ekki betri kynningu þetta Herbert, takk Jesus, ég ætla að spila lagið auglýsingar, svo ætla ég að henda þér hraðaspurningar og bara hækkið í græjun Hér kemur nýjasta lag frá Hebba það heitir Ástarbál, tekja á þessu Hárrétt þér að hlusta á FM 95 blöð hér á FM 957 í boði Dynout og Loop og talandum Dynout þá bókuðu við mitt Sushi Social í gegnum Dynout rétt á hann þannig þið sjáuð hvar er laust og hvar ekki Herbert, ef þú fer út að borða hvert verður? Sko, ég fer voða mikið á salatbarinn Salatbarinn? Já, það er svona bara heimilismatur Ertu healthy? Já, ég er bara mikið gras Hættur reykjað og byrjar að borða það? Já Það er góð skipti Ég er einn að borða svolítið mikið salat og tómat og gúrkur og svona þú veist þetta er gúrskur Vistu gúrskur góðar? Nei, bara maður verður að láta sig hafa þetta Súpa þess í sig Og tómatarnir, ég veit ekki, ég tengi ekki við tómatana en ég styrir hitt sko Ég dyrka bæði sko En sko, við gátum ekki sleppt, ég fattaði bara á hann það var svo gaman að spjalla við Herbert að við vorum ekki búin að henda þér hraðaspurningar Þannig að við ætlum að henda þér hraðaspurningar Já Það sem þú ert að gera núna, sérstaklega fyrst þú voru aldrei komið áður Þú ert að hreinsa hugan og segja það fyrsta sem þið dettur í hug Það er ekkert rangt svar og ekkert rétt Þannig að ekki ofugsa þetta, bara hvað kemur fyrst upp í hugan Ertu tilbúin? Já Besta bíómynd allra tíma? El Cid Hvaða mynd er það? Kjartan Heston Kjartan Heston, ok Upp á sjómsveit Coldplay Lið í ensku Sko, ég held upp á Manchester United Já, þá segjum það bara Upp á smatur Lambalegri hennar mömmu með brúnni og sultu Hvað drekkur á djamminu? Ég drekk yfir bara kristall, tæran Bestu sjónvarstættir allra tíma? Wow Ég er svo lítið að horfa á sjónvarp
Var það ekki bara Dallas í Njóldis? Já, Gekkja svar. Hvað er það besta sem þú gert á ferlinum? Besta sem ég get að koma að lagi í fyrsta seti á Íslandi. Hvaða samfélagsmiðli ertu mest á? Instagram og Facebook. Hver er helsti kostuðin? Ég er jákvæður, bjartur og ég er hugrakkur. Hver er helsti ókostuðin? Ég er meðvirkur og svona er svolítið morgun svæfin svona, ég veit svona vakna frekar seint. Ok, B-manneske. Já. Hvað fyrir mest í töðunar þér? Fólk sem er óheiðalegt. Hver er þinn uppáhalds íslenski tónlistarmaður? Mér finnst, Eyþór Ingi finnst mér geggjaður. Hvert er uppáhaldslæðið þitt með þér? Uppáhaldslæðið með mér, sko, það er náttúrulega alltaf lægi sem ég er að gera á hverju stundu. En mér finnst ósvalega væntum með stjórnunum sem var hittari í fyrra. En uppáhaldslæðið mitt núna er Ástarbál. Ástarbál. Hvað er það skemmtilegsta sem þú gerir? Það er að fara í stúdíó, byrja með eitthvað demo sem er bara handléðilegt maður og byggja svona það og svo kemur bítið inn og bassinn og svo allt er bara wow! Ég elska að bara fólk sér það ekki, þú varst að leika þetta. Já, það er svona ekki passion maður. Hvað lag tekur í karaoke? Hvað sér, hvað lag? Ég tek Daniel is traveling tonight on a plane. Hvað kveikir í þér? Hvað kveikir í mér? Já, þú meinar fallega konur. Hvað er mesta turn-offið? Ég veit það ekki. Það sé ekki bara mesta turn-offið. Svona, það er svona drukkin kona sem er eitthvað að bögga mann á balli. Og síðasta, hver var titillin á æfisögunni? Can't Walk Away. Það er alveg titil. Það er auðvitað að keppa það. Þetta var geggjað. Það er mjög góð sér. Já, ég verð að viðurkenna Herbert. Það er svo gaman að fá gesti til okkar sem eru jafn heiðarlegir og þú ert og bara hreinskilnir. Þið er það nú líka strókar. Já, við erum það. En við, það er ekki margir sem koma hérna og fá 2 lög. En þar sem að þú er aldrei komið áður á 12 árum sem er ótrúlegt. Lágmark að fá 2. Auðvitað fara 2. Það fara 2 lög og þú vilt meina að þetta sé eitt besta lag sem þú hefur gerst. Ég held það, já. Slói gegn fyrir 2 árum. Já. Ég spurði hvort ég ætti að spila með Can't Walk Away. Þú sagði, nei, glemdu því. Það er með stjörnunum. Já. Þetta er unga fólkið. Já, þetta er fyrir unga fólkið. Við ætlum að kveðja þeim þessu lagi. Herbert, takk kærlega fyrir komuna. Takk fyrir mig. Við höldum með þér og dyrku þig. Geggjaði að fá þig. Við kemur með stjörnunum með Herberti Guðmundsson. Ein eftir erfiðan dag. Á FM 957 og þetta er lagið með stjörnunum. Herbert Guðmundsson, hann er farin úr stúdíu. Hversu geggjaður er hann maður? Þetta bara, klukkan er orðin 6. Hún er 1 mínúti 6. Það er svo gaman að tala við hann. Satt þau ekki að tala í 2 tíma. Það er svo gaman að fá gæja sem bara sem sigrúðu ekki hlutina. Já, þú veist, og líka bara fara í, þú veist, eins og bara hann er búin að gangi ekki margt. Það verður gaman að fara dýpra í það og sögur og við þurfum að fá hann, sko. Mér langar bara ekkert eðlilega mikið að fá hann bara í tónlistamenninu okkar, sko. Það er besti þáttur allra tíma. Þú sér bara svo gaman að hlusta á hann. Ef Allan leikstjóri og Hannes bróðusendur að hlusta, ég heldur verðum að fá Herbert í tónlistamenninu okkar því að tíminn flaug að tala við hann. Þetta er snillingur og það er bara komið að lokundringi. Klukkan orðin 6. Það er rosalega þáttur klukkan 8 í kvöld. Ég var að fatta eitt bara, við erum alltaf idiots. Við ætlum að draga í Celsius leiknum í dag, sko. Já, við gerum það bara live og eftir á Celsius. Við munum draga út og við tilkynna og tökum sigurvera. En ég ætla að segja bara að minna á að þið eru að fara en Gilsarinn er ekki að fara. Því að 2 klukkutímar er ég verði í þessu stúdíu again. Já. Með það sjó. Með stuðlega þátt. Leður hans var að koma inn. Já, leður hans. Og sér fæ ég partí hans, leður hans og Snorri Björn Sturluson fastanselar þarf að vera svona emotional support með okkur. Það eru 3 hérna. Er þetta eins og þú ferðast til útlanda? Ertu með svona posse sem kemur? Já, það er rétt. Egil er einu vinur minn sem er með entourage. Já, ég þekki enga sem er með jafn mikið entourage. Það er samt, þú veist, 14 gæjar í kringum hann. Ég var alltaf eðlilegt að vera miklu fleiri, sko. Ég er samt, ef mann, síðan er Hjöpburg hlusta, hann mæti líklega annað klukkan 8 og fleiri, sko. Ég verður líka svo 10-12 í stúdíun eftir. Þannig að vera, en það er þetta stuðlega þáttur, þá þarf að vera stuð í stúdíunum. Við þakkum kærlega fyrir hlustunum í dag. Við minnum á Blökkastið næsta þriðjudag. Það er 17. júní á morgun, þannig að það er bara hæ hjá jippi og ég. Ekki það ekki, minna þú veist það. Til lögum með daginn Íslendingar. Fólk er að fara inn í alvöru helgi bara. Já, bara takk fyrir okkur í dag og sko við tölum svo lengi við Heppa, en við skuldum auglýsingar og ég veit að það er ekkit stemming enda þáttun auglýsingum en við verðum að gera. Takk fyrir hlustununa og góða helgi.